pake doli Raja Tambun. Hulahula Pasaribu. Mardalan ma hita. Hulahula Raja Naiambaton Pasaribu. Bersama borunya. Jadi songon i ma raja nami, ompung doli, ompung boru, songon di panomu nami, di haroro ni ompung nami. Sahat ma tu raja i. Gabe ma jala horas di hamuna pamoruon nami, pinompar ni Raja Naiambaton. Gabe tulang, gabe. I pe di hita, pomparan ni ompunta si Raja Pasaribu. Tolu ma hita nami marhahamaranggi di angka na saruhut. Jadi, parjolo ni alak sangap jo sian Raja Siampudan na laho pasahathon hata na uli, hata na denggan tu raja ni parboruonta. Gabe ma jala horas, mauliate ma di dahahang nami. Di sangkap ni roha ni amangborunta sisada tahi hita, on pe di hita, amangboru nami. Dos sisada tahi ma hita, sisada hata, pasahat hami tu dahahang nami. Songon i pasahatna. Laos songon i ma muse di hita Sipitonga sian pomparan ni ompunta si Raja Bondar. Pinasahat ma tu amanguda. Mauliate ma, aja jo uhum tutu di hita pomparan ni ompunta na martinodohon, na marsisangap-sangapan. Sian dos ni rohanta. Sada ma hita pasahathon hatanta, dohot ma pasahathon pasupasunta tu raja ni pamoruonta, Raja Naiambaton. Songon i ma hata sian hami pomparan ni ompunta si nomor 2, si Boti ma. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Jadi pe na naung dos rohanta di hita. Raja Tambun. Na marhahamaranggi sian Sipitonga dohot Siampudan. Nuaeng pe sangap on pinasahat ma tu hamuna pomparan ni damang sian Siangkangan, sian si Raja Habeahan, asa patolhas hamu ma hata na uli, hata na denggan tu pamoruonta Raja Naiambaton. I ma tutu. Gabe ma jala horas di hita pomparan ni ompunta. I sisada anak, sisada boru. Lumobi ma nang di hamu hahaanggi nami, molo naung pajolohon pasahathon pasupasu di pargellengonta pala di tingki on. Hutangihon hami do nang joujou nangkiningan bapa uda. Alai sian sada tahi dos ni rohanta, molo pe masijoloi hita na sada do hita tongtong. Songon i ma ra nang di hita, lumobi ma di hamu sisada hasuhuton. Gabe tulang, gabe. Alai baen hamuna parlas ni roha on manomunomu hami, songon nidokkon ni natuatua paboahon naung sahat hami di pogu ni alamanmuna, di pangido roha nami. Hami ma jolo maminta, sidok boti ma hami amangboru. Gabe, gabe. Songon i ma amang pargonsi nami. Paboa naung sahat hami di alaman ni amangboru nami, baen ma gondang mulamula asa manortor hami laho mamohol gelleng nami. Baen pargonsi nami. Songon i ma jo ra abang, hupasahat pe annon i taringot hata, alai ruhut ni panuturon Bang Bendi na turun langsung sian Jakarta, hupasahat hami ma jo da abang, annon pe pasahathon hata abang tu angka gellengta. Annon pe masuk tu mandok hata abang. Baen amang pargonsi nami gondang solfa, da ison ma gondang liatna. Baen amang. Hamu boru nami, Silalahi Raja, Silalahi Sabungan, mangarade hamu, mamboan boras pe, manjalo boras pe. Boru nami. Mardalan hita, mardalan. Boru Silele Raja, siap. Boru Sihabolonan. Manamping boras sian tulang Pasaribu. Tulang ni tulang nami, Raja ni Ambaton, Pasaribu margana. Nunga ma boru Sihabolonan, Raja ni Ambaton. Sahali ma tabaen di tulang Pasaribu. Parpudi, ludang na jagar pasahat hita, pasahat hita langsung boras i di sipiriton ni bang hita. Langsung ma pasahat hita boras sipiriton ni. Siup hita, siup hita. Raja nami, tulang, tulang. Molo pe holan na di jolo, marsisiupan hita. Naung sahat ma tu pudi hita, tulang. Ama boru Sihabolonan na. Parramotan Tambunan. Terus itu udah ulang tadi. Udah, ulangkan pun bilang nggak apa-apa. Hah? Ulangkan pun bilang nggak apa-apa. Yang mana orangnya? Yang tua, yang tua. Yang tua. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Nunga ma anggi doli si Raja Tambun na naeng manjalo ulos sian tulang ni tulang nami Pasaribu. Kembali ke tempat. Ke tempat masing-masing. Oh, saya ujung. Anggi doli si Raja Tambun. Songon i ma amangboru. Paboahon naung sahat hami pogu ni alamanmon. Gabe tulang, gabe. Di na mamboan boras pir angka nantulangmuna. Na marlapatan ma i di gokhon dohot joujoumuna di hami, ompungmuna, tulangmuna Pasaribu. I ma tutu. Hata ni boras pir na huboan hami, pir ma haraton pining, tonggi-tonggi haraton tobu. Pir ma tondi di hamuna gelleng nami, jolok-jolok ma nang sipanogu-nogu. I ma tutu. Songon i ma parjolo i. Olo tulang, olo. Ro do hami mamboan. I ma songon sitortorhonon nami, sipasahaton nami tu hamuna. I ma ludang na mardongan dohot di jabi-jabi. Songon i nang di sanggar tubu. Na marlapatan ma i sai tubu ma anak mansari di hamuna. Tubu ma nang boru na uli. I ma tutu. Hata ni on amang sipasahaton nami tu hamuna. Di pangido roha nami annon ingkon di jolo ni hasuhuton ma annon asa ipasahat boru nami. Olo, olo. Di na manortor hami naeng pasahathon on. Di pangido roha nami. Mangarah ma ho di hamuna sisada hasuhuton. Gabe ma tulang, lumobi ma nang di paniaranmuna asa hupasahat hami. I ma eme na marlundu. Asa gabe marlundu hajolmaon. Marlundu nang ni angka pansamotan na uli di hamu gelleng. I ma tutu. Amang pargonsi nami. Painte tulang. Nga idokkon ho. Jou so nangka boru hian na laho manjalo nga i nimmu. Jolo hupadiri jo, hupadiri. Padiri ma, padiri ma, padiri ma. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Naiambaton. Laho pasahathon eme na marlundu raja i, rudang na jagar, asa rade hita laho manjalo. Umporlung sani ndada be kantungna. Baik-baik do hata. Ndada pita kantung. Di hita pomparan ni ompunta. Pinta ma tulang, pinta ma. I ma. Aboi. Asia inna. I ma amang. Baen ma amang. Molo mangihuthon inanta on, namboru on, unang pola hita sude. Molo boi dua ma mandongani ahu, molo boi tolu i na mandongani boru on. Songon i ma, unang pola hita luhut be hu jolo. Baen amang pargonsi nami. I ma. Pasahathon eme na marlundu ma raja i tu pamoruonna Raja Naiambaton. Dohot rudang na jagar. Marlundu ma tutu panggabean parhorasan di pomparan ni ompunta. Jagar ma hita pomparan ni ompunta Raja Naiambaton tu joloan ni ari on. Marlundu ma panggabean parhorasan. Ndada be, ndada be. Tapi ndada be. sanga sombu. Songon i ma dalan ni eme na marlundu na huboan hami angka amangboru. Gabe, gabe tulang. Marlundu ma angka hajolmaon, marlundu ma nang angka pansamotan di hamu gelleng nami. I ma tutu. Pos roha nami di bagasan partingkian on, di bagasan hasadaon ni rohamuna. Dipatuduhon las ni roha nami, manang songon dia pe hatahonon nami do angka na uli na denggan. I ma tutu. Alai manang beha pe angka amangboru, molo hea ibege hami dokkon na tua-tua. Molo bontar pe bunga ni poji, bontaran ma bunga ni kopi. Molo tung godang pe nilean ni tangan angka amangboru, godang ma nilean ni tondi. I ma tutu. Manang beha pe singkat ni tangan na marsijalangan, singkat ni bohi na marsipaidaan. Molo tung adong ulos mangherbang annon laho sipasahaton ni hami hula-hulamuna marga Pasaribu. Gabe, gabe. Mangherbang ma hajolmaon, mangherbang na pansamotan, lumobi ma di hamuna sisada hasuhuton. I ma pomparan ni namboru nami na mambahen sada ni roha di bagasan partingkian on seluruh Indonesia. I ma tutu. Mamasu-masu tondi nami di hamuna. Mamasu-masu tondi nami di hamuna. Kebetulan bo ro do ketua ni Pasaribu se-Indonesia, si-trip sedunia, Abang Benny. Molo pe hupasahat hami sada sangap, mangkatahon na uli na denggan, asa las rohamuna di hamu angka amangboru nami. I ma tutu. Songon i ma abang, ala adong do sipatupaonta, dos songon dia ulos sitorop rambu tu angka gellengta on, abang. Apala di bagasan tingki on balga nang roha nami sian angka punguan ni Pasaribu se-Kabupaten Samosir dohot Indonesia naung niatasnamahon ni abang, sahat ma tu abang, abang ma pasahathon hata na uli na denggan. Parjolo sangap tu Debata na marhabangsa di banua ginjang. Boi hita marpungu apala di bagasan tingki on, di bagasan hahipason dohot las ni roha. I ma tutu. Hami sian pomparan ni Raja Pasaribu se-Indonesia, termasuk ma khususna di Kabupaten Samosir on. I ma tutu, raja nami. Tung mansai dohot marlas ni roha di na patupa hamu, na dipatupa hamu acara sadari on. On hutanggapi hami dohot positif, jala dohot hami martangiang, sai anggiat ma acara on mamboan hasangapon, hagabeon, hamoraon tu hamu, apalagi molo hamu di bagasan sada ni roha, sada tahi, sian on tu joloan ni ari on. I ma tutu, olophon pargonsi. Au ro sian Jakarta sesuai undangan na nipasahat ni panitia. On sada respon na positif do on. Huilala parro nami dison, i ma nangkin parjolo na dohot do hami marlas ni roha, dohot do hami manangiangkon. Alai di atas ni sude tung mansai las roha nami, alai bereng hami hamu sude marsada ni roha, jala tung torop do na ro sude. Olophon pargonsi. Sai anggiat ma tutu Tuhan Debata mangalehon angka na uli na denggan sian on tu joloan ni ari on. On ma sada tanda di pomparan ni namboru nami dohot amangboru nami Raja Naiambaton. I ma tutu. Sipata leleng adong na pinaimana. Ro ma tingkina apala di sadari on. Gabe, gabe tulang. Jadi huilala hami, ndang apala ganjang hami mandok hata dison, tung manang aha pe na dipatupa hami, las ma rohamuna manjalo. I ma tutu. Jadi ndang pola ganjang sidohononku, Cuman hubereng ari nga mulai songon na mendung. Mendung. Alai molo hami Pasaribu jongjong songon on, molo sintong ingkon manetek do satetes-satetes paling tidak. Ingkon sahat do tuson. Apalagi songon au na jotjotan ma molo ro tu Samosir on, manang tu sada luat, na borngin sahat au ison, tor ro do udan i na borngin. Jadi on basabasa ni Tuhan do, ndang nibaen-baen. Jadi sali nai sai Tuhan ma na mamasumasu. Ndang apala aha na secara fisik na binaen ni hita saluhutna, terutama hami sian hulahulamuna. Amin. Alai tondinami, dung i hupangido hami Tondi ni Debata mangaramoti hamu dao sian angka panaitnaiton. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Jadi songon i ma angka amangboru dohot namboru. Molo adong pe sada silua na huboan hami, gabe tulang, gabe. Denggan ma hupapatar hami. Adong ulos sitorop rambu, torop ma parpinomparon di hamu, torop na hajolmaon. Sada ma i tu anak tubu ni namborunami, sada tu boru. Marsiaraan ma hamuna angka amangboru asa hupasahat hami. Rade ma hita. Sada tu anak, tu anak ni sada namborunta, Abang Benny, borunami, Ketua Pasaribu se-Indonesia. Hujou hami ma i, haburangnami hamu laho manjalo na pinasahat ni tulangta on. Hita pe, dos ma rohanta, marsiujuran ma hita. Gabe, gabe. Jadi mauliate ma. Naung dipasangat amang raja i hulahulanta hita. Ala sada do hita pomparan ni ompunta sian pomparan ni namboru ni raja ni hulahula on, ima sian Sipinto Homason. Pasahat hami ma tu hamu anggi doli nami si Raja Tambun. Ala sada tulang do hita. Mauliate ma, gabe jala horas. Tulang na burju, sada do hami berem Silalahi Raja dohot anggi doli si Raja Tambun. Jadi molo hupasangap hami pe anggi doli nami si Raja Tambun, las hamu ma mangkatahon tu hulahulanta marga Pasaribu. Mauliate ma tulang. Jadi dibege tulang nami do ra pandohan ni. Molo hubege patangkas ma. Olo. Antar songon on ma maksudna nasida. Patangkas ma tulang, na laho manjalo i hami, sisada panjaloon hami. Silalahi Raja dohot Raja Tambun, pomparan ni Silalahi Sabungan, i ma tujuanna disi. Mangarade ma hamu disi. Mangarade ma hamu. Olo, pinta ma tulang. Jadi, molo hu anak ni amangboru nami, anak namboru nami, nga isi tong. Sama hamu. Nunga be, nunga. Nang pada. Oh, i ma. On ma anak ni namboru nami. Oh. Amang boruna. Sude do hami anakmu, tulang, anak ni namboru. Olo. I ma hasahatanna, i do nuaeng. I do hasahatanna. Olo. Na rap manjalo do hami si sude. Gabe jala horas, amangboru. Gabe tulang, gabe. Asa hupasahat hami, amang pargonsi nami. Baen damang na huparusi. Baen pargonsi nami. Ro hita, ro hita. Belakangnya. Bunga, oi jolo, ipuli na hamu. Sip. Tulang Pasaribu, pasahat tu anggi doli, si Raja Tambun. Pasahat ulos. Dos roha ni haha doli Silalahi, dipasahat tu anggi doli si Raja Tambun. Ala sisapanarusan, Silalahi dohot si Raja Tambun. Lihat tuh, lihat tuh, lihat tuh kami. Annon pe hujalang da. Mauliate ma angka amangboru. Molo tubu pe hita paritang-itangan, tubu parsaulian angka na so panagaman, jumpa di angka ulaon na masa songon on. Alani angka amangboru, adong dison di hamuna songon ketua umum ni ulaonmuna on, ulaonta on, dipangido rohanami. Amangboru, atur ma ise ma na patut manjalo, adong tupa, dipatupa ketua i, ketua ni. Alani hupasahat tu amangboru. Mauliate ma rajanami. Tangkas ia tongtong hami ditiru. Live, live ini, live. Foto enggak? Nunga dijouhon raja i ketua umum panitia pesta on, las ia rohanami. Alai sian dos ni rohanami. Rajanami, molo ketua harian. Foto. Foto. Ni ulaon on pe kepanitiaan on na manjalo. Naung rap manjalo do hami saluhutna. Foto dulu, foto. Songon i ma patoannami sian naung dos ni rohanami. Foto dulu, foto. Na uli ma i, adong do patupaonnami husi. Huparlipehon hami do, ala nipi ni awang ketua Pasaribu se-Indonesia, adong diparlipehon. Molo huna nidokkonmi hupatupa hami pe annon, alai na naeng patupaonnami, songon hu ketua umum ni hamuna gellengnami, leng hamu ma jo partingkian, sidok boti ma hami amangboru. Ketua umum panitia pesta on. Ketua umum parna do. Satulusna i ma hualusi hami. Ndang huboto, molo tingki na mangaliati hamu annon mandok anggo ketua umum nunga mardalan i nangkaning. Ketua umum parna. Alai dia balga ni rohami nangkaning songon raja Malawi. So tung iliuhon ho pala i tor ningku. Molo adong roham annon, ro ma ho annon mangkopol hami, isi ma batu. Rap hamu annon mangulushon na i do. Ate tulang da, rajaku. Palonggar saotik amangboru, lapatanna, nangkiningan i pe, molo tubu pe itangi paritang-itangan, parsaulian na so panagaman, turun ma abang on, dipangido rohangku. Molo patut huelek hamuna sude sian pomparan ni namborunami, na mangelek ma hami. Hurang karas udan on, molo kaluar abang Benny on, hurang karas dope mandapothon gellengna. Lehon tu kesempatan di hami. Ketua ni parna se-Indonesia amangboru. Na iparnipihon ma raha Jakarta asa boi hupasahat tolhot sasuron. Mangelek ma hami di hamu. Sude pinompar ni amangborunami dohot namborunami. Amangboru asi roham mamereng. Mauliate ma bah, tulang. Tongtong hami ditiroi hamu. Ai ma, na marsarito nangkaning ompung doli. Si Benny Pasaribu, molo adong goarmu so tung goar roham da tulang. Tarbarita do i sahat tu desa na ualu. I ma. Manang na dia hurang diparnipihon ninna hamu tulangnami. Bage hami pe sala horas, nunga dos be rohanami. Amang parwasinami. Baen asa hupasahat hami hata ni nipi. Baen amang.